Ɲiŋ miŋ bee be keriŋ, mansakundaa maŋ paree ka tooɲaa fo moolu ye, ka a tandi moolu la ko OIC miŋ ɲanta ke la bankoo kaŋ, a failta le. Because ɲiŋ bankoo, kayiraa wo kayiraa ye a ɲaa tiliŋ ɲiŋ bankoo la. Development wo development ye a ɲaa tiliŋ bankoo la, niŋ bankoo la ɲaato taa le mu, niŋ kayiroo le mu, a be banku diŋolu nafaa la. Adama Barrow la mansakundaa koto, a la maraloo koto, a bee ka tiɲaa le. Adama maŋ ɲiŋ bankoo wati. Biriŋ Adama Barrow siita ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo la, a ka tiɲaa le luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Ɲiŋ bankoo ka tardee le luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Ɲiŋ bankoo la naafuloo ka tiɲaa luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Kuu kende wo kuu kende ye a ɲaa tiliŋ ɲiŋ bankoo la, a bee ka fail le. Ports miŋ ye a loŋ ko Amadou Sanneh taata a topato aniŋ Dubai mansakundaa, ka a je ko i bi naa ports loo la Gambia jaŋ. Ports miŋ ye a loŋ ko West Africa bee a ɲoŋo te soto la. Macky Sall ye Adama Barrow nene, ye a samba Sénégal, a be loo kaŋ deheŋ ne. Kayira wo kayira ye a ɲaa tiliŋ jaŋ, Adama Barrow la maraloo koto, a bee ka tiɲaa le, bankoo diŋolu bee ka munafaa wo kayiroo la. Adama ka ntolu la kayiroo buŋ kidoo la le. Ɲiŋ OIC te ke la jaŋ. Ŋa a fo jaŋ ne. Saayiŋ i fele, ŋa a moyi OIC la ko itolu ye i la programoo dadaa le sanji 10 ɲaato, sanji 10 ɲaato. OIC meetingo be ke la daa wo daa, OIC la secrétaire ye a bee bondi le, Gambia te wo kono. Meetingo be ke la daameŋ, OIC bi taa beŋo la daameŋ, saatee banku 10 ne tomboŋ, sanji 10 ɲaato. Ɲiŋ sanji 10o ɲaato, ɲiŋ saatee banku 10o, i ye miŋ tomboŋ, Gambia maŋ tara wo kono. Saayiŋ OIC be ke la jaŋ ɲaadii le? Ŋa naa OIC la diyaamulaa moyi. A ka Gambianoolu le nene, because i buka tooɲaa fo moolu ye. I ye a ɲininkaa, ɲiŋ projecto miŋ be ke OIC, banku diŋolu ka a baayita le. Fo wo le be keriŋ baŋ? A ko haa, a maŋ baayi, i maŋ luŋo le dii ntolu la. A ɲanta ke la ɲiŋ saŋo le, moo bee ye a loŋ ko dookuwo be taa kaŋ ɲaameŋ, moo si a je ko ɲiŋ 2022, moo si a je ko December siita le, ate bi naa possible la wo kono. Bari niŋ i ye luŋo dii itolu la, niŋ i ye luŋo dii mansakundaa la, ite mansakundaa be wo fo la banku diŋolu ye le, wo le mansakundaa be deeriŋ. I la diyaamulaa le ka ɲiŋ fo, OIC la diyaamulaa, ali mansakundaa juubee ka faniyaa fo banku diŋolu ye ɲaameŋ. OIC, miŋ ye a loŋ ko i be meetingo ke la dulaalu minnu to, miŋ ye a loŋ ko a maŋ sii foloo, wolu ye wo fo ko i be meeting ke la wolu to le, ko i bi taa la wo to summitoo la le. Gambia miŋ ye a loŋ ko wo le be bundaa daa to, a baayita, i maŋ Gambia taa londi noo, wo si ke noo tooɲaa ti? A ɲanta ke la Gambia, a baayita. I maŋ Gambia taa londi noo foloo. Bari moolu doolu taa londi minnu taa le maŋ sii. Ko m be a ke la ɲiŋ banku kaari le, ɲiŋ waati kaari. M be a ke la ɲiŋ banku kaari le, ɲiŋ saŋ kaari. Bari Gambia taa maŋ londi noo, Gambia miŋ taa baayita saayiŋ saayiŋ, wo taa maŋ londi noo, i ko, anduŋ i ko a be ke la le. Niŋ a ko a te ke la, m be a understand la le. Bari a ko a be ke la le, bari i ka OIC, you know, secrétaire le batu i naa luŋo dii ntolu la. Bari wolu ye luŋo dii moo doolu la minnu taa maŋ sii, minnu ne maŋ luŋo dii Gambia la miŋ taa baayita. I ye a loŋ mansakundaa ka a miira i ka diyaamu tooleelu le. Mansakundaa ka a miira bankoo diŋolu maŋ futa. I be faniyaa fo la ne miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Ali ko, ali lafita Adama Barrow la mansakundaa diyaakuyaa londi la tooɲaa kaŋ, wo maŋ lafi ka loo tooɲaa kaŋ. Wo be looriŋ seetaanoo la baaroo le kaŋ. Ali lafita moolu diyaakuyaa lafindi la a la. Adama Barrow la maraloo koto a tinna ali buka tooɲaa fo noo. Adama la maraloo taata fo labaŋo la, a la dookuulaalu buka tooɲaa fo noo moolu ye. Itelu la diyaamoo bee mu faniyaa niŋ faniyaa dammaa le ti. Ka faniyaa fo banku diŋolu ye doroŋ. Ka faniyaa fo banku diŋolu ye. A ka lannabaliyaa le lafaa. A buka lannoo lafaa. A ka lannabaliyaa le lafaa. A ka lannoo jindi duuma. So, puru ka laa atolu la, banku diŋolu te laa la Adama la mansakundaa la koteke. Because atolu maŋ ke moo ti miŋ moo ɲanta laa la miŋ na. Saayiŋ ŋa a miira, a ko ite banku diŋolu la le ko, OIC te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a loŋ i la diyaamulaa ye wo le fo. A ye a keta le ko a te ke la. Bari a ko, haa, bari a maŋ baayi. I be luŋo le dii la i la. Wo te ke la noo tooɲaa ti. Wo te ke la noo tooɲaa ti. Moolu minnu ye bankoo la luŋo, bankoo la waatoo le fo ko a be ke la daameŋ. Miŋ taa baayita saayiŋ saayiŋ, i maŋ luŋ dii noo wo la. I ka a fo n ɲe niŋ i ye luŋ muta le i bi naa fee, i be a fo la banku diŋolu ye. Fo ali ye OIC miira le ko Adama Barrow la mansakundaa. Miŋ diyaata miŋ ye, i ka wo le ke. OIC nte wo ti de. Miŋ diyaata miŋ ye, i ka wo le ke. OIC nte wo ti. N ko ali ye, Adama Barrow, ɲiŋ bankoo la ɲaato taa be daa wo daa, niŋ Adama Barrow le be ɲiŋ bankoo kaŋ, a niŋ a la mansakundaa, ɲiŋ bankoo nene te taa ɲaato, a la ɲaato taa daa wo daa, Adama Barrow ka a kale le. Adama faŋo mu moo siitiriŋo le ti. A maŋ ke mansa ti miŋ ye a loŋ ko a firinta. Adama siitita le. Adama be kuu wo kuu bundaa to, wo kuwo buka taa. Adama be kuu wo kuu bundaa to, dooyaa le ka tara jee. Adama be kuu wo kuu bundaa to, a ka fail le. Ali Adama Barrow korosi, ali ye a juubee moo siifaa ɲaadii le mu. Adama mu mansa harijee siitiriŋo le ti. Adama mu mansa jawoo le ti, a te beteyaa la noo. Adama be feŋ wo feŋ bundaa to Gambia kono, feŋo buka taa, a ka tiɲaa le. Adama be feŋ wo feŋ bundaa to, seetaanoo le ka a daa duŋ wo to. Aniŋ seetaanoo le ka tara jee. Gambia la ɲaato taa, niŋ Adama Barrow le be wo ke la, Gambia te taa ɲaato. Gambia diŋolu, ali korosiroo ke. Gambia be Adama Barrow la ŋayiboo niŋ a la yankankatoo dammaa le kono. Ok. Yoo, ŋa Lamin Touré fanaŋ moyi, a ko Basenkoolu ɲanta birijoo joo la le. A ko moolu maŋ ɲaŋ na wolu condemn la, komi moolu minnu ka a fo ko i maŋ ɲaŋ na birijoo joo la, a ko moolu maŋ ɲaŋ na wolu condemn la. Bari wolu ɲanta birijoo joo la le. Bari minnu ne ɲanta a joo la, Lamin Touré ko i ɲanta wo le fo la bolonkononkoolu ye. Bari ate Lamin Touré be wo fo kaŋ ne, minnu ne wolu ɲanta wo joo la. Ŋa a miira Lamin Touré le karanta Gambia bee ti. Lamin Touré ko, bolonkononkoo le ɲanta biriijoo joo la le. Moolu maŋ ɲaŋ na a fo la, wolu maŋ ɲaŋ na a fo la, i maŋ ɲaŋ na biriijoo joo la. Bari minnu ne ɲanta a joo la, i ye wo fo n ye. So ate be wo le fo kaŋ ko, niŋ mansakundaa ye dookuwo ke, a ka naa moo le kanu wo dookuu kuwo kunto. A ka miŋ soto wo to, a bi taa dookuu doo le ke la wo la. So wo biriijoo ɲanta joo la le. Lamin Touré ye a fo tenteŋ ne. Nte ŋa a miira Lamin Touré, ate le maŋ a loŋ a ka miŋ fo. Basenkoolu minnu ko i maŋ ɲaŋ na ka biriijoo joo, wolu le ye a loŋ i ka miŋ ke, wolu le ye a loŋ i ka miŋ fo. Lamin Touré le maŋ a fo kumoo loŋ. Lamin Touré, n ka a je le ko ite maŋ tubaabu karaŋo ke. Mansakundaa la dookuu bundaa la ethics Lamin Touré maŋ a loŋ. Lamin Touré maŋ the word ethics faŋo loŋ. Dookuu dulaa la ethics a maŋ a loŋ. Office la ethics a maŋ a loŋ. Mansakundaa ka loo miŋ kaŋ Lamin Touré maŋ wo loŋ. Lamin Touré ko Basenkoolu ɲanta biriijoo joo la le. Niŋ i ye biriijoo dookuu, wolu ɲanta wo joo la le, i si a je i be miŋ soto la jee, mansakundaa be wo naa moolu tara taa dulaa doo dookuu. Bari n ko Lamin Touré ko, Jawara niŋ Yaya Jammeh ye biriiji jelu le dookuu Gambia jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a buka joo? Biriiji joo be kumaasi la Adama Barrow la. Saayiŋ niŋ i ka kodi mansakundaa ye dookuwo ke, moolu ɲanta kodi doo le joo la jee. Woto mansakundaa ye siloo le miŋ dookuu, wolu fanaŋ be joo ko. Ka bo Basse ka taa Banjul. Saayiŋ ka ali checkpointolu loŋ ka naa kodoo joo. Ali taa dulaalu loŋ ka naa wo siloolu fanaŋ joo. I si a je niŋ mansakundaa be miŋ soto la jee, a ka taa ka dulaa doo dookuu wo la. Lamin Touré maŋ a fo kumoo loŋ. Lamin Touré, Denton Bridge buka joo. Kerewan la bridgeoo buka joo. McCarthy la bridgeoo buka joo. N ko n be a daŋ na ɲiŋ dulaa saboo dammaa la. Adama Barrow, Yaya Jammeh niŋ Jawara le ye ɲiŋ bridgeoo dookuu. Jawara niŋ Yaya Jammeh le ye Denton Bridge dookuu. Yaya Jammeh le ye Kerewan dookuu, ate le ye McCarthy dookuu. Hani dalasoo buka joo jee. Anduŋ Yaya Jammeh ye bridgeoo miŋ dookuu, Adama Barrow maŋ wo bridgeoo haafoo dookuu foloo. Yaya ye bridge jamaa le dookuu. Kallaji bridgeoo buka joo jee. Adama Barrow ye naa, i ye n sokodoo miŋ na free, i ye Gambia sokodoo miŋ na free, i ye wo bridgeoo dookuu Basse. Adama Barrow ye bankoo la naafuloo bee tiɲaa. I maŋ a loŋ i be kodoo bondi la daameŋ. Baawo duniyaa moolu ye i bali kodoo la le. Saayiŋ i be kodoo feefee kaŋ ka tax laa banku diŋolu kaŋ diyaa kuyaa. Adama Barrow ko a ka bridgeoo le joo. Ali, Adama Barrow, a be a malu buŋ, a be a tiɲaari buŋ, a be a dooyaa buŋ. Ali ka Adama Barrow le ɲandi moolu ti, ali ka a talikoo le faasaa. Mansakundaa dookuulaalu maŋ funti. Mansakundaa la spokespersonoo maŋ funti. Lamin Touré le ɲanta wo senendi la banku diŋolu ye. Lamin Touré te mansakundaa dookuu la. Lamin Touré ka diyaamoo miŋ ke, a ko a mu media empowerment le ti. Lamin Touré maŋ certificate soto. A maŋ media experience soto. A maŋ sii classroom o kono ka taa media study. Lamin Touré ko a mu Barrow media empowerment le ti. I maŋ a lansini, a ka diyaamu le a diyaata a ye ɲaameŋ. Barrow maŋ a employ, salary joota a kaŋ. Komi a ka diyaamu a nii diyaa la doroŋ. Wo le ko a ka diyaamu banku diŋolu ye, ko a ka banku diŋolu le kunindi. Komi banku diŋolu maŋ mansakundaa la taarambuloo loŋ. So mansakundaa ka taa ɲaameŋ, Lamin Touré le ka wo fo banku diŋolu ye. Wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ mansa ye dookuwo ke, moolu ɲanta ka a joo. N maŋ a loŋ Lamin Touré ye wo je daameŋ. Nte wo maŋ a loŋ ate ye a je daameŋ. Bankoo bee ka soŋ miŋ na. Niŋ a tara nuŋ ko, saayiŋ moolu ka taa Banjul ne, motoolu ka cokop siloo kaŋ. Ok, mansakundaa ye siloo bondi Kembu jee. I ye a crossindi ka taa Banjul directly. I ye a ke fast lane ti. I niŋ bankoo bee ye sii, dipiteelu ye luwaa pass ko, ɲiŋ fast lane miŋ ka naa dookuu ka bo Kembu jee ka taa Banjul, a ɲanta joo la le, puru a ye tariyaa. Bankoo diŋolu ka consensus ke tenteŋ ne. Dipiteelu be sii la ɲiŋ consensus building ke wo le ɲaama. Ka general agreement o taa ɲiŋ na ko, mansakundaa ko a be fast lane ne dookuu la, siloo miŋ be bo la Kembu jee ka taa Banjul directly. Moo wo moo bi taa jee, i be jooroo le ke la. Bankoo bee ye soŋ a la, i ye a siloo ɲiŋ dookuu. I si a je a ka open, a ka close. Bari mansakundaa ka muntoo le dookuu jaŋ daameŋ ka joo? Lamin Touré, ite le ɲanta wo fo la banku diŋolu ye ko ntolu maŋ a loŋ n ka miŋ ke. Kabiriŋ ite maŋ wuluu moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ. Kabiriŋ ite maŋ wuluu bridgeolu be jaŋ. Kabiriŋ ite maŋ wuluu mansakundaa be dookuwo la. Woto mansakundaa ka dookuwo miŋ bee ke bankoo kaŋ, a taa wo moo jonnu ko take ko. Bankoo diŋolu ka mansakundaa joo le puru i ye dookuwo ke. Wo le mu Adama Barrow niŋ a la moolu ti, n ŋa salary le londi i ye. N ka n na naamoo miŋ joo, wo le ɲanta n na bankoo dookuu la. N ka n na naamoo miŋ joo, wo le ɲanta bankoo diŋolu la baluwo sooneyandi la. N ka n na naamoo miŋ joo, wo le ɲanta bankoo la security dii la i la. N ka n na naamoo miŋ joo, wo le ɲanta karambuŋolu niŋ jaatikendeyaa bundaa topatoo la. I ko niŋ wolu ye wo dookuu, n ɲanta ka i joo. N ɲanta ka wo joo koteke. I ye daameŋ dookuu komeŋ ni, no, ado Lamin Touré, nte maŋ a miira ite ye a loŋ i ka miŋ fo. Taa muru i la fo kumoo kaŋ, i ye i lamoyi a la baake baŋ. Niŋ ali lafita Adama Barrow faasaa la, a faasaa ɲiŋ bundaa la, bundaa miŋ Lamin Touré ye a understand. I ye bundaa miŋ loŋ, i si diyaamu noo bundaa miŋ na moolu ye a faham, i be diyaamu la wo bundaa la moolu ye a loŋ. Bari sala jelu le dookuuta jaŋ? Kodoo miŋ i ye a dii mansakundaa la free. I ko i ye ŋa banku diŋolu soo la free, ŋa i maakoyi. I ye taa saloo dookuu le, i ko wo saloo to i ka a joo. Lamin Touré, a fo n ye. A fo n ye. I ye a loŋ, n lafita dulaa kiliŋ ne fo la i ye. I ye ɲiŋ Farafenni bridgeoo je ɲiŋ. Wo nte bii kuu ti, ɲiŋ Farafenni bridgeoo meeta diyaamu kaŋ ne. Kabiriŋ Jawara waatoo, i maŋ i kutu noo Jawara la. Niŋ i naata a dookuu Yaya Jammeh waatoo, a naata baŋ Adama Barrow waatoo, aduŋ ECOWAS la sponsor. ECOWAS ye a sponsor, i ko saayiŋ a be joo la le niŋ i be cross la. Wo mu bankoo la benefit le ti. Because wo mu Transgambia le ti. Transgambia le wo ti miŋ ye a loŋ ko bankoo bee ka cross wo to le. Bankoo doolu bi jee niŋ i be duŋ na jee i ka a joo le. Bankoo doolu bi jee niŋ i be duŋ na i la city kono i ka a joo le. I la city. Niŋ i dunta jee mu luntaŋo ti, i be duŋ na city kono, bankoo doolu bi jee i ka a joo le. Wo le mu city tax. Niŋ i be duŋ na rek i ka a joo le. Wo fanaŋ bi taa la i la naamoo le to. Bari Gambia maŋ wo soto. Gambia maŋ city tax soto. Gambia maŋ, luntaŋolu ka duŋ jaŋ ne free, a ye funti free. Daŋ niŋ i ye a je moolu muta, i ka fuloolu le muta, i ka i la alliance o joo. Daŋ fula mutoo dammaa le bi daŋ. Wo le na niŋ ŋa fuloolu je Adama Barrow support la, a ka n jaakali. I ka Adama Barrow support fo i ka a la dondikoo duŋ. Luwaa be bankoo kaŋ ko luntaŋolu ɲanta alliance o joo la le. Luntaŋolu niŋ miŋ ɲanta alliance o joo la. Banku diŋolu minnu ye a loŋ ko alliance o kaŋ immigration, wolu ka fuloolu dammaa le muta. Fo fuloolu dammaa le luntaŋo ti bankuŋ kaŋ. Fuloolu, wolu dammaa le luntaŋo ti bankuŋ. Fuloo dammaa maŋ ke luntaŋo ti bankuŋ kaŋ de. Daŋ sii wo sii bi daa bee luntaŋo si bankuŋ kaŋ de. Bari niŋ i ye motoo kono jiibee, immigration, i ka fuloolu le je jee. Niŋ immigration motoo kono jiibee, i ka fuloolu dammaa le je jee. Fuloolu dammaa le ka alliance o joo jaŋ. Fuloolu dammaa le ka alliance o joo jaŋ. Fuloolu dammaa le ka arrest jaŋ. Fuloolu dammaa le ka taa jaŋ. Fo fuloolu dammaa le mu bankoo luntaŋo ti baŋ? Hani. Luntaŋo be fariŋ jaŋ ne tep, bari fula mutoo rek, fula mutoo rek. Fula mutoo rek, fula mutoo rek. Wo le na biriŋ i ye je Adama Barrow la dondikoo duŋ, i ke ka banku diŋolu le ɲaawali. I ko Adama Barrow le winta, Adama Barrow fuloolu ti. Bari Adama be miŋ ke kaŋ fuloolu la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, moo maŋ tara a ke kaŋ Ala niŋ a la mansakundaa. Baawo fuloolu dammaa le ka muta jaŋ. Sii koto buka muta jaŋ fo fuloolu. A kuwo maloo niŋ a jaakawaa warata baake. Saayiŋ ŋa ɲiŋ bee jiibee. So Gambia be taa kaŋ teŋ. Lamin Touré, n lafita i ka diyaamu fannaa le miŋ dameŋ understand. I maŋ dameŋ understand, wo le tu jee. Niŋ i ka ɲiŋ dulaa miŋ i lafita a ɲiiɲandi, i te a ɲiiɲandi la noo.